da li preko Skopje se pravi državen udar tukaj v Srbiji za smene na Aleksandar Vučić? Da li se pravi državni udar ili se ne pravi državni udar, Skoplje je postalo ono što je nekad bila Budimpešta. U vreme vlasti Slobodana Miloševića, krajem 90-ih godina, odnosno početkom 2000. godine, Budimpešta je bila mesto, centar gde su se skupljali oni koji su htjeli da ruše vlast u Srbiji, gde su dolazile pare sa zapada kojima je to rušenje vlasti finansirano, gde su dolazile neki ljudi i obučavali ovde opet neke demonstrante kako da ruše vlast. To se sad dešava u Skoplju. U Skoplju imate razne američke izaslanike, specijalce, vi to znate bolje od mene, recimo onaj Burns iz američke ambasade koji je specijalac za prljave poslove u Srbiji. Šta on radi u američkoj ambasadi u Skoplju? Mislim neka Erik Burns, deka ne od amerikanska ambasada, tukaj je dojedan pred izborite da vodi kampanju na Zoran Zaev. On je zvanično službenik, tako je, tako je. Jeste on radio kampanju za Zorana Zaeva, ali on je i pa na temu raboti za Zoran Zaev. A on je službenik američke ambasade bio, da li još ne znam. Сонир Чичич, бугарските обавештани служби кои го носат на власт Зоран Заев. Значи Бугарија и Софија се дел од тој сценарио на носење на Зоран Заев на власт во Македонија. Подоцна Зоран Заев им враќа со оној историски договор помеѓу Македонија и Бугарија и со Изгледа да су Бугари нешто љути сад на Заева. Чим су нама доставили извештај транскрипт са Тоа е клучната нејаснотија во целото ова што го пишувате, дека бугарите ви ги доставуваат тие тајни документи или тие тајни депеши за разговор помеѓу Заев и на том sastanku je očigledno bio neko ko radi za Bugare. I Bugarima je poslao detaljni izveštaj. Dakle, to je izveštaj na nivou transkripta. Tamo piše Zoran Zaev rekao to. Đilas odgovorio to. Zoran Bašanović rekao to. Erik Burns rekao tako. Ja sam to čitao svojim očima. Stenografski. Skoro stenografski. Dakle, to je javljeno, to je taj bugarski špijun iz Skoplja poslao svojoj službi u Sofiju.